Tentoni ciingi, mwiri bwa kaana ga kabici ka miaka 2 ga ntuure ya Kathurumu, Tharaka South, ni urutitwe muburoni wa Kathita nyuma ya kukuborokera igoro muthenya. Kaana gaka karirikana kuborokera igoro muthenya magitaba runchi muburoni, aciari mao makuthii kanitha. Mwana uyu arathingatanite na ciana ciingi cia ukuru wa miaka 2 na miaka 7, untu uria utigite kieba gikinene ntuurani ino. Na ta buria tukwirwa ni Paul wa Kabithi, ni ati mwiri wa kaana gaka ni mubire nyomba ya kwiga akuu ya cibitari ya Marimanti Level 4. Uria kieba iri gwiririte ntuurani ya Kathura wadini ya Marimanti, Tharaka South Sub-County. No inyuma ya kaana ka mianka 2 guta uturo bwako nyuma ya kubaratia na kuurira muroni wa Kathita. Twina kithikiro nontu bwa kaana aku gatutigite kagwitwa Mwiswiri. Kombia gututiga na njira ya kuthi ruujini gutaa ruuji, komba kurukira bantu agu, bantu agu kwithagwa kwina karia kwi bantu rukinya rwataa ruuji, lakini ukai kaana kanini, irio kaombie kugwa, kabaratirie kagwa. Kithikiro mono nontu bwa kaana aka gatutigite, karaurie na njira ya kuthi ruujini, riu baina ruu rungi, kabaratia, kagwa ruujini. Na bantu au kwina ndia mono, kaana kanini gatiumba kuthungira kaumira. Ringananagia na mwanake wa mututigi Mwichwiri. Kuri muthenya gwa igoro baratigirwe mucii amwe na aana bangi bairi, umwe wa mianka 4 na gungi wa mianka 7 watagwa ithire aciari barathi kanisani. Ara ugoro bagucoka, twana turia tungi twiri baraugire Mwichwiri na urire ruujini riria bakuthiite gutaa ruuji iriukoni ria Kamiru muroni uyu wa Kathita. Wathire gutaa ruuji, kaana agu kanini kaya, karugama agu batagira ruuji, kabariteria ku kathungira ruujini. Na guti we arari, ari akubi agu wa kubatethia. Ukiri kairi twarauka guchiria kaana, itwayaga twomba gukethira kererete ruujini. Kuuma igoro bwai bakuthungira ruujini imuthi gintu thaa 2 cia rukiri, irio mwiri gwa mwana uyu gumbire kwonekana gwererete mita inkai kuuma ara arathungire. Ni aana betu, aciari menyagirani twana riria tukuthi muroni, bukeegua bwi macho kuruira bwathi muroni, kinya bugitaa ruuji bwa kaana kaumba gutaa ruuji, gatungi kabaratia, gatengane nako. Twama moka imunthi, itugerete kucica aciari baba. Aana ibamenyerwe muro uyu kabisa, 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 nontu agendi tugutana baingi batukuruta Kathitaga, na mono mono kagita ka kathano, riria aana bakuura. Itwaugire aana ibamenyerwe Kathita buru, batie kuthi miuroni, na mono mono aciari bekuru, uriuma bauma miji bukathi utaa ruuji na aana. Mwana uria ntugu iria ingi butakithi nwe muciari aura, akathingata kajira kara, athi gwara, akera o ngina mbui muroni athire. Kaana karia kanini kathi kathungira muroni na muro ni mworokeru akaumira. Kwoguo indi tafadhali aciari nkuburomba, menyerani aana kagita gaka kathano. Tugatana baingi mono nontu bwa kwigua tutikubamenyera, tutina umenyeri bwa kiri bo. Nibu nkwenda kuu ndi na kithikiro mono nontu bwa kaana kau kathire. Ni karika riria rikunjiritwe Ichibo gwa Turima location, Bwana Mutugi Gaichu. Uria akiaria aririkanitie aciari gutigiri bakumenyera anene aana bao mono baria batwire karibu na miuro. Aciari bamenyere twana kuthi muroni, nontu rwana ruu ni kuthi muroni, na kinya akagwa utiumba ukaruta. Itwangite tukithomithagia twana cukuru, na aciari kinya micemanioni ibamenyere twana. Na antu baciuma ata indi kwina thano rui rutiri ku, lakini kwina rui. So, kaana gatigai muroni katena muntu munene, na utina gitumi gia ku lose kaana, nontu ni turusite rwana several gukurukira tu kuthi muroni. So, iu romba riakwa iru. Na nkwigua wi community nontu bwa kwiruta na kuuja tugatethania kuruta kaana gaku muroni. Bwega. Nkiripotera Weru TV kuuma ntere cia Kathura, Peter Paul Ogwa Kabithe.